Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 15 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surkí. ARSA Rohingyar freedomor lorair mukabela Mog bagir luksán. UN or cífor aros Bormar kún hórabi zulúm bon goríbor. Amerika G7 ot toiyari Ukrainor modot goríbor. Cainar hókumotor saf Bormar hátiyar dóriya dhaiyór mojburi lorai bon goríbor. Mongdu Butidongor military zulúm goríyar action loibar Mog bagir kucíc. ASEAN decót toiyari Bormar mamela hól goríbar boitók. Dókkin Koriyar military kanunor presidentor hamottú lamai dibar bútor fáisela. Myanmar Arkan stateor bútottún nizor hók azadire faibolla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhai ARSA Arkan Rohingya Salvation Army de Mog bagir dhai Rakhine Army loiyóna Mongdu cóoror Alle Tenjo hóde zaga híyanot doriya saidor modde lorai óiye buliyó Mog bagir dhai torfóttuno elan goijjé dé yíanor fuáñti. Duni dhaiyór lorair dormiyanor mazé hozon moijjé hozon gári óiye yían sáf gorí zana nozaileyó Mog bagir dhai Rakhine Army torfóttun Rohingyar freedom fighter or uore noya ekkán enzam diyé dé héndilla mamela dahá zar, ziyán military councilor navy loiyóna Mongdu cóoror modde uçíbolla hámla goríbolla kucíc gorí dé hálotor modde Mog bagir dhai torfóttun ARSA Rohingyar freedom fighter ore hámla goijjé buli hoi enzam ókkol di aileyó Rohingyar freedom fighter ARSA torfóttun mamela yíanor uore sáf gorí zana noaileyó Arkanor zobinor modde mumikká lorai zari rakí zaibo buliyó freedom fighter report motafek zana giyé. Yían óiye dé Myanmar report. UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun Bormar bútore kún hórabi barabari soledde héndilla dhai beggíne loraire bon gorí duniyar kanunore mani zaibolla de, decóttoré basai loibolla de, insaniyotor modot foóñsaibolla buli UN or chief or torfóttun Bormar decór bútore hátiyar dóijjire dhaiyór military council lorair dormiyanor mazé aros goijjé dé híyanor fuáñti. Héndilla Arkan stateor bútore ehón becabeci kún hórabi zulúm soledde íbar modde Rohingya ethnic minority de oinno koum ókkol beci zulúmor cíkar ódde híyanor fuáñti. Lagatar modde héndilla military councilor torfóttun hawai jahaz, jet plane loi hámla gorédde íbat decóitta ókkolor mal doulot de jan ókkol hárizar goijjé híyanor fuáñti. UN or chief or torfóttun becabeci ferecani lager buliyó UN or chief or hotá hoiya zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun elan goijjé dé híyanor fuáñti. Zoldi lorai bon gorí sóiyi democracy torof boni aibolla buliyó aros goijjé. Yían óiye dé UN report. Russiar president Putinor hókumotor torfóttun Ukrainor uore lagatar modde hámla ókkol gorí aiyér dé hínore ruki faribólla buli Amerikar president Joe Bidenor hókumotor torfóttun Donald Trump hókumot nuaibor age Ukrainor uore insaniyotor modot hon torika loi foóñsaina zaibo yíanor uore G7 háttán dec loiyóna mocora gorá giyé buliyó Amerikar hókumotor hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé. G7 or boitókor modde házir óiye dé eçé Canada, Amerika, British Amerika, Italy, Germany, héndilla aró becabeci decór dhai ókkol boitókot mocora gorína Amerikar hókumotor torfóttun US dollar 50 billion US dollar asé dé héndilla hátiyaror saman ókkol Ukrainore modot gorí zaibo dé híyanor fuáñti. Aziya dinor modde yó 500 million hañsé foijjonto modot gorí zaibo buliyó Amerika de G7 or torfóttun lagatar modde Ukrainor saidor torfóttun hámica modot gorí zaibolla razi robot óibolla kucícot tákibo. Noiya hókumot Amerikanor modde boni aibo dé Donald Trumpor torfóttuno modot gorí zaibolla buli mocora gorá giyé buliyó hoiyé. Yían óiye dé G7 report. Caina cóor Kumongor modde Bormar bútore hátiyar dóijjire eino mahammai tinnwar bútottin duwá dhai military council loiyóna lorai ruki zaibolla Razi Arobor sáñte Cainar cór Kumongor modde mocora gorí zaibor asé buliyó Cainar hókumotor foreign ministry hotá hoiyé zimmadare elan goijjé. Héndilla Cainar hókumot loinan December mac ibár modde boithókot mocora goijjé dé dhái inor nam dóijje dé KIA, UWSA wa héndilla TNLA, MNDAA, muúmikká héndilla Arakan State-or bútore Mog bagi dhái zibá Rakhine Army A hoóde dhái ibá military council-or torfóttun larái rukí zaibolla buli húñciyari dileyó larái bonno gorí de hálot loiná. Héndilla MNDAA de TNLA muúmikká Cainar safor zoriya military loi larái rukí zaibo de híyanor fuáñti. Héndilla Cainar hókumotor torfóttun becá-becí Bormar bútore hátiyar dóijje de dhái ókkolore saf donor zoriya mojbur larái bon gorí za foribó buliyó siyasi dhaidor ókkole báfa sinta gorér. Yián óiye de China report. Myanmar Arakan State Buthidaung de Maungdaw cóoror modde héndilla fulic military zimma loiyóna power estemal gorí Rohingya ókkolore bola zuri dómki diyóna hátiyar dórai héndilla Rakhaingor bútore Mog bagir hélaf abas tulíbolla buli héndilla uskai diyé de Torren Thaingor uore moddima kúli kanunor torof sáza di zaibo buliyó Mog bagir dhaiye elan goijjé. Mog bagir dhaiye Maungdaw cóoror Haindafara 5113 more loibor hálotor modde héndilla fulic military dáigoi de hítara Arakan State-or bútore Maungdaw de héndilla kessú cóor ókkolor modde luksan ókkol foóñsai aiyé de manúic inore dóriyóna tuai tuai sáza di zaibo buliyó hoiyé. Héndilla Torren Thaingor modotor zoriya becá-becí manúic ókkole hátiyaror bol loiyóna héndilla koumore luksan foóñsai de hítarare hámaka action loibo ar ítarar uore moddima kúliyó zaibo buli hoi elan goríleyó. Ehónor thaimor modde fulic military ókkol asé de ítarare sáza dibolla toiyari loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór sodor Laor hókumotor torfóttun miliyóna ASEAN decór bútore solodde Bormar ferecanir mabolare cántir torof hól goríyóna Thailandor rajdán Bangkokor modde ASEANor boiçók uggúa gorí zaibor asé buliyó Indonesiar presidentor torfóttun hotá hoiyá Semirat torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar bútore kún hórabi solodde zulumore bon goríbolla de decór bútore asé de dhái beggín loi miliyóna cántir torof de democracy boni aibolla de ASEANor fañsán corotor uore diyan diyóna military chief toitte president Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun hól gorí zaibolla buli military hañsé ASEAN decór zimmadar ókkole aros goríleyó military torfóttun ASEANor corotor uore ham gorónot nakamiyab óiye de héndilla hálot loiná kessú ASEAN dece military uore ferecani de gussá zahár goijjé de héndilla asé. Ehónor thaimor modde noiya sodor hísafe muúmikká 2025-or modde Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun loi zaibo de híbar moddeyó ASEANor fañsán corotor uore ham goríbor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ASEAN report. Dókkin Korear President Yoon Suk Yeolor torfóttun 50 bosór baade military kanunotte power kop goríbolla kucíc goijjíl de héndilla elan íbare kessú thaimor bútore inkar gorí aileyó Dókkin Korear presidentor torfóttun military kanun decór bútore elan goijjé de mabola loiyóna híbar nise accíl de héndilla defense minister de kessú ministry ókkolore ehónor thaimor modde Dókkin Korear hókumotor torfóttun giraftar goríyóna Dókkin Korear presidentor uoreyó moddima kúli sáza di zaibolla de híbare power ttu lami zaibolla buli decóitta ókkole becá-becí hórtalot de híbar uore saf di aiyé de híyanor fuáñti Dókkin Korear parliamentor modde híbare hamottú lamaibolla de hosorbon dibolla buli bút goijjé de íbar modde 204gúa bút fa giyé, 85wá bút mohálek, sairgúa bút diya no za, anctogúa bút inkar goijjé buliyó hoiyé. Ar búte fáisala goijjé de híbar modde decóitta becá-becí foila cúrur modde ziti faijjé de hálot loiná Dókkin Korear president Yoon Suk Yeolor torfóttun mojburir sáte hamore estafa diya foribó, ar híbar uore moddimayó kúli zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dókkin Korear report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.